Филология паза культуралар палғылзанже институтан ХКС кафедрзанда пюншуске шаған ол хыспөзік піліс алшы. Ол сандапу үгредік шылында пастағы курсға келген чебіргі шетті кізі. Көбізі ушилеші колледж дос салған. Сағыз көгістері ты парған, оларна тудонызы паза үгредіке хайы да пасқы, күстіністері улуғ. Пөгінім диплом ал бұларға. И мен полом үгречі. Үгречі ХКС тілінің литературының. Стан алда праза чахсыпльче хакастелен и дальше югредер гекера кулганарны. Килгем пера, чтобы пёск пылис албаларга югренерга мага ханых стипендия идёк алшам. Пастағы курстағы олықстардың арызанда школы сонан кірген ненжетілі кізі. Олар ебден сығып, алын жүшіктіс пастана пер үкі айшарымны іртіп барды. Сағым олықстар на ондайларға көнікшелер. Студентным штузында сирасит қолған, ам кеместан еме адаптируется ухарысқында, ханық те бөлтішендіх студентным штузыға. Пастағызын лекциялар, оғанды найнынды ситік мысанды пасизыңлы, нам кеместан семинарнымды башанды кеместедігі арық немалар. Задание решилось для проекта Дегера Канта. Рефератор решилось, доклад на Млэй Дегера. Ну а мы с Дегера Кумеск. Пюл Угрынерга Кыргэнчейтер нам паршызы пастағы семестрді стипендия алар. Ше оларна анан андар Угрынерга Кустир көктірі алар шақсы ондайлар пар. Сессия тузунда пөзік біліс көзеткен олықстырның ақшызы хомайн емес. Луғарық стипендиялшалар бастағы курсты күнде семестрді. Ол мұндағы стипендиядалша кімнің по тексе шұртапаржын ақшының сейін асқынақ неме ұндық документері бар болзы. Олар неме сессияны прай түртпеске тұтыпсалар, андық стипендиялар ақшалар. Үдік наука практика конференцияларында аралызып сайықтық орынға тұрысқан халықтар шықтызымды өткін аралысқан студенттер өн стипендия хузы ақшы алшалар. Аның ең ұлық сені 10 мұн азыры салковай. Бүнгі студенттер қайдада өткін тұдыншалар. Студенттердің шықтызы амғы тұсты ұл андық 9 семья базы халық шұртысты көдірерге. Ну, базы ұлыр пістің, конечно, ең бастағы болшылар бұлшы. ХКС тілін, культурасын, көдірерінде, пістің немі шұтызыбысты, немі шонарызынды тарыдырығы, ұтыл немі өн болшылар бұл пістің болшы. Анамандық шұтыз парша филология, пазы культуралар палғылызынжы институты.